Este día oficialmente a principia el clase na diferentes de público escuela na ciudad. Na primer día del clase, ya está minimal el número del mga estudiante quien ya anda na escuela este día. Aquí na Santa Barbara Central School, 50% lang del población ya atende con el clase. Na clase del grade 2, solamente 20 estudiante lang ya abuya este día. Según con el maestra si Mary Jane Jumadil, posible mañana pa anda na escuela el otro del sumaga estudiante. Siguro, tan bakasyon pa el otro. Manormalize siguro sa mga, siguro, hopefully, mañana, takia. Nadimi yung klase, hopefully, mañana, takia sila. Na Nuevo Año, ya expresa alegría el principal del Santa Bárbara Central School, siendo hinanama sila implementa el shifting del clase. Este después entrega en la escuela del otro mes el nuevo school building para na grade 4 y grade 6. New year, new beginning kami. Hindi na kami shifting. Chenia room el grade 6, pati el grade 4. Semejantes na otra escuela, minimal también el número del estudiante y atende con el de la clase aquí na Rio Hondo Elementary School. Na 38 población del grade 1, solamente 7 lang el quien atende clase este día. So, ngayon, konti lang talaga yung mga bata. Lalo na dito sa akin, 38 yung mga bata ko, pero yung pumunta, 7 lang. Hindi pa talaga regular yung klase. Según el Departamento de Educación, posible mañana el mejorar el número del mga estudiante na mga escuela. El Christmas vacation del mga estudiante principia del diciembre 22 hasta ayer enero 2, día del holiday. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.